allir að mæna til bankanum, hvað gera bankarnir? Komu yfirlýsingar frá bönkunum og allir að MBL og mændu á þetta eins og þetta væri nýja testamentið bara og hérna og einhverju gaurar, einhverju strákar, einhverju remax gaurar skilur sem allt í nú eru konum með, með hálfan miljard í mánalaun og einhvern svona rugl svo eru þeir að koma og segja okkur eitthvað í þau fáu skipti sem þeim gafst tóm til að ávarpa okkur og allir einhvern veginn og hérna mændu og hérna hvað sagði þann um þetta? Já þeir eru að tala um að gera bara upp í evrum ha? Og hérna og eitthvað sko eins og þeir var einhverjir landsfeður og hérna gaurinn hérna hérna pappinn hérna Björg ég man aldrei hvort hann heitir Björg Úlfur Guðmundsson hérna og svo fínn og svona og hérna deila svona fé í alla og hérna og þetta var þetta svona andabær svolítið sko